Silence. Même sans un mot de toi, je m'émoi, mais moi, je ne sais pas quoi dire pour que tu comprennes l'ampleur de l'ardeur qui m'habite à chacune de tes visites. Si une image vaut 1000 mots, alors un silence frôle le milliard. Et si l'enfer vaut 1000 mots, alors une seconde avec toi, c'est le plus beau cadeau, qui ne me fait plus craindre le corbillard. Danse nuptiale millénaire qui permet de déceler, lorsque devant les globes oculaires se trouve l'âme sœur tant désirée. Je ne sais plus où ma chair commence et où la tienne s'arrête. Tu es moi, je suis toi, nous sommes nous. Symbiose totale, animalement humaine. J'aimerais pouvoir geler le temps, devenir l'éternité, au moins l'instant. Comment faire pour te croire? C'est si invraisemblable. On dirait un rêve ou une mauvaise blague. Toi, créature magnifique, les nuages tremblent et fuient. Devant toi, les hommes perdent leur couleur et tombent à genoux. Les loups deviennent des chiens dociles. Toi, qui es tout cela, tu aurais choisi moi? Je me tiens assis en indien devant mon canevas, flottant à quelques petits kilomètres de la croûte terrestre. C'est pathétique. Je ne sais pas quoi dire au néant. Il rit de moi, mais je ris plus fort, même si aucun de nous ne connaît la chute. J'ouvre la bouche pour concocter une chanson, mais seulement ne sort qu'un venin marron, ainsi qu'une meute de papillons, que je tente d'attraper avec une main, tandis que l'autre tient le drapeau qui guide les brebis égarées. Le venin brûle la toile, il n'en reste plus qu'un joli tas de laideur. Pourtant, j'aime le beau. Ils disent que les opposés s'attirent. Dans ce cas, j'ai peut-être une chance avec toi. Parce que lors d'une soirée de verglas, je te prendrai dans mes bras, et dénudés, nous chanterons des comptines dénuées de sens. Parce que même le plus beau des canevas ne peut capturer l'essence de ton joli minois. Je vois avec le cœur et j'entends avec la bouche. Le nez, lui, n'est que coquetterie. J'accepte que l'argile ne soit que terre et que ce n'est que dans tes yeux qu'existe l'univers. J'aimerais ça te dire 100 000 mots d'amour, chacun en or plaqué, orné de diamants fancy. J'aimerais ça te donner la planète à l'envers, pour qu'on puisse replacer les continents, puis faire une belle fresque. J'aimerais ça t'écrire un roman qui raconterait toutes les fois où je rougis à cause de toi, puis que mon estomac devient un nid de papillons. J'aimerais ça te raconter une légende sur notre vie, qui finit par le héros qui tue le dragon et sauve la princesse. J'aimerais ça t'aider à surmonter chaque fois qu'un sommet semble trop haut puis que tes souliers ont pas de crampons. J'aimerais ça te réchauffer comme une chaufferette en overdrive puis faire fondre l'hiver pour qu'on voit enfin le sentier. J'aimerais ça te voir sourire puis rire aux éclats, même quand c'est pas drôle pantoute. Parce que la vie c'est une joke, puis j'attends encore la punchline. J'aimerais ça t'aimer, plus fort que les mots peuvent exprimer, puis jusqu'à ce que nos corps ratatinés finissent par lâcher. Une personne comme toi ne devrait pas exister, trop belle, trop pure pour un monde si laid et malsain. Tu es un ange qui malheureusement tombé dans les poubelles, et qui, dans un excès de bonté, m'a permis de te côtoyer. Je vois dans tes yeux d'ébène les forêts vierges de l'avenir inconnu qu'il nous reste à explorer. Sur ta peau pousse une infinité de petites fleurs, toutes magnifiques, d'un multicolore éclatant. Tu en as cueilli une, rose, la plus belle, et tu l'as mise derrière mon oreille, pour qu'elle me chuchote tout au long de la journée les louanges que le temps ne te permet malheureusement pas d'étaler sur mon corps gazonneux. Je l'ai gardée précieusement dans mon hippocampe, écoutant chaque syllabe de ta prose magique, quoique si simple. Les oiseaux ont souvent raison lorsqu'ils sifflent en l'honneur de la vie à l'orée du matin. Elle te prend par la main pour te montrer un coin secret au bord du fleuve. Tu sens passer des millions de gerbes enflammées entre sa paume et la tienne. Tu ne t'es jamais senti ainsi avant. Ton corps est si léger et le poids habituel sur tes épaules a disparu. Tu te laisses entraîner à travers les champs de fraises et envoûter par leur arôme sucré. Les derniers rayons du soleil miroitent sur le Saint-Laurent endormi.
pour rebondir dans ses yeux. Quand tu regardes en eux, ton âme quitte ton corps et s'envole parmi les nuages. Un aimant invisible attire les amants. Votre propre champ gravitationnel. Tu ne sais rien de demain, mais cette nuit son visage te sourira, et parmi les fraises de mai, tu découvriras avec elle à quel point la vie peut être belle. Je vais vous parler d'une reine qui régnait sur un royaume imaginaire. Du haut de son trône de satin, elle regardait passer les fourmis et pousser les chrysanthèmes. Lorsque le vent se prenait dans ses cheveux d'ébène, elle donnait l'impression d'être un ange directement venu du nirvana. Et lorsque le soleil embrassait ses yeux, il brillait d'une lueur que même l'or le plus pur n'aurait su imiter. Parlant de soleil, elle avait attrapé quelques-uns de ses rayons pour les cacher dans les plis de sa robe. Elle les utilisait pour faire pousser des fleurs et pour chasser les nuages gris. On pouvait la voir à des milles à la ronde, tellement son éclat était majestueux. Depuis que je te connais, les couleurs sont plus vives et ont meilleur goût. J'ai un appétit insatiable pour la musique et je prends le temps d'écouter le chant des oiseaux. Je parle maintenant des langues dont auparavant je ne connaissais mot. J'entends ton nom dans le murmure des grillons. Je vois ton sourire dans les flaques d'eau. Je sens ton odeur lorsque j'hume une jolie fleur. Le souvenir de ta peau m'assaille lorsqu'un flocon vient se poser entre mes doigts. J'aurais voulu pouvoir t'offrir plus, pouvoir t'ériger de mes propres mains de vastes murailles d'or, pouvoir couvrir ton corps de bijoux, telle une sultana d'Orient, pouvoir soulever tous tes problèmes à bout de bras et les jeter si loin que tu ne les reverrais plus jamais, pouvoir te dédier un domaine digne de tes yeux d'ambre, pouvoir avoir le visage de Narcisse, les bras d'Héraclès et la tête à Papineau, pour écrire ton nom sur la lune pour qu'il soit à la vue de tous, pouvoir séparer la mer en deux pour que tu puisses traverser les continents sans te mouiller. Mais tout ce que je peux t'offrir sont mon petit cœur et mes mots songés. Par contre, je te les donne tout entiers. 2 mots et demi, environ 3 syllabes, qui contiennent pourtant l'explosion la plus forte qui soit. Lorsque dite ou écrite, cet euphémisme démesuré révèle une dévotion sans faille. Elle affirme sans aucun recours que même si la vie est courte et parfois pénible, ce n'est pas seule qu'elle devra être affrontée. C'est dire que même si le monde entier demain se retourne contre toi, il te restera toujours un allié. C'est avouer qu'à travers les 8 milliards d'êtres humains qui domicilent notre caillou, il y en a un en particulier qui me fait sourire et rougir sans exception. Je l'ai dit donc en toute connaissance de cause, et avec tout ce que cela implique, avec une sincérité totale et pas la moindre ombre d'un doute, d'une hésitation. Noémie Allard, je t'aime. Il faut que, tranquillement, je réapprenne à marcher, à respirer, seul et accompagné. Cela fait si longtemps que ce fut si facile d'être, grâce à toi. Donc n'abandonne pas, garde la foi. Ma convalescence va finir. En attendant, soyons heureux, si tu veux. I love you like a bird loves the endless sky. I love you like a fish loves the vast seas. I love you like a moth loves the light. And I love you like a bear loves a good nap at the end of summer. I love you like the sun loves to shine and now the moon lights up the night. I love you like a tranquil river that quietly flows, a never-ending stream where you will always find peace. I love you like the wind, sometimes an overwhelming storm, other times a quiet breeze, but you must never be mistaken, for it is always there. I love you like a tree with solid, unshakable roots and a large array of leaves seen for miles around, that can survive storm after storms of wind and fury and rain. I love you like the waves that again and again, despite the inevitable passing of time, always comes back to meet the shore. I love you like a blade of grass
in a sea of billions that somehow you have found and put on the highest of pedestals. I love you like the rains, the air of an ocean that comes to bring the gift of life to nature, born again. But most of all, I love you like me, a mere man with words as his only weapon, but that is willing to give them all to you, because you are you. Ta tête, doucement déposée sur mon cœur, tu es à l'abri, entre mes bras. Aucun souci ne t'atteindra. La peur glaciale fond sous l'effet de notre chaleur. Passe ta main sur mon cœur, sens sous tes doigts les cicatrices sinueuses, formées par les erreurs du passé. Elles ne sont pas gangrénées par le regret. Car même si j'ai eu mal et que je me suis brûlé au 3e degré, ainsi, j'ai appris, comme une épée qu'un forgeron frappe et brûle pour modeler, comment aimer. Les chimères du passé n'étaient que des mirages, des pommes empoisonnées qui n'ont fait que me blesser. Mais ton amour est noble et pur, magnifique dans sa simplicité. Un tamis qui prend des sentiments compliqués et ne laisse que la pépite pure de la tendresse. Presse ton oreille sur mon cœur, écoute-le battre sans relâche, poussant le sang à travers mon corps. C'est pour toi qu'il bat, toujours faisant vivre notre amour, chaque coup un souffle vigoureux sur le grand feu vivace de notre amour. Pourquoi la poésie? Parce qu'on a juste ça. Les saisons passent, les châteaux restent. Au sein d'un jardin, deux enfants grands s'embrassent. Au pied d'un saule, deux destins brisés par la fin d'une épopée. Dans son lit, le grand sage disparaît pour rejoindre les pierres au bord du chemin. Un homme regarde partir le temps, alors qu'elle prie pour seulement un peu plus. Ils ont mal et pleurent souvent, mais rient et aiment tant, souvent, tout ça ensemble. Tout ça, on appelle ça la poésie. Ce matin, sur la plage, un petit garçon se promenait, accompagné de sa chère mère. Alors qu'il passait à côté de la végétation côtière, l'enfant voit quelque chose briller dans le feuillage. Pris d'un sentiment de curiosité prudente, il s'approche tranquillement du mystérieux objet. Il découvre entre les branches qu'il ne s'agit seulement que d'un vulgaire déchet, un emballage de bar-tendre abandonné par un inconnu avant lui. Le poids du monde sur ses petites épaules, il court vite, détritus en main, rejoindre sa mère qui ne s'était pas arrêtée. Le bambin était frappé de perplexité. Sa mère lui avait toujours dit de ramasser derrière lui. L'inconnu n'avait-il pas de maman? Lorsque sa mère voit s'approcher, avec le vieux papier entre les doigts sa progéniture, elle exige qu'il le lâche immédiatement, sa voix teintée par le dégoût. Pour une raison qui échappe au jeune homme, sa mère ne semble pas comprendre la gravité de la situation. Alors il persiste et signe. Il court, aussi vite qu'il le peut, vers la poubelle la plus proche, y jetant la vile abomination, et se retourne vers sa mère, fier comme un héros grec revenant d'une épopée. Il ne le sait pas, mais à sa manière, il vient de sauver le monde. Tu sais que toi, même ma Coors Light qui valse d'une main à l'autre depuis tantôt goûte soudainement moins la pisse. Sans même que tu le saches, tous les projecteurs sont braqués sur toi et font scintiller de mille feux tes beaux yeux dorés. Dans cette foule de milliers, au travers de la marée, je n'ai Dieu que pour toi. Ça sent le pot, puis je reçois des coups de coude. La course commence à faire effet et je ramollis. Les tunes se ressemblent tout à coup. La scène devient un bruit de fond. Ton sourire peut tout dire. Soudain, parmi les mouvements de la foule endiablée, ta main attrape la mienne. Et j'espère que le show ne finira jamais. J'aimerais ça, pouvoir tenir tes petits doigts fripés dans les miens, me balader tranquillement avec toi dans le parc, aller nourrir les canards et regarder les amours débutants. M'asseoir sur un banc et me souvenir du temps passé, mais pas perdu, à rire et à pleurer, à jouir et à aimer. Le rire des enfants, maintenant devenus grands, les débuts passionnés avant que les masques tombent enfin, il y a si longtemps. Les murs qu'on aura détruits, les poids qu'on aura soulevés, ensemble, main dans la main. J'admire cette capacité qu'ont les enfants de faire fi de tout ce qui les entoure, alors que nous ne voyons que des bambins s'essoufflant sur le gravier ou regarder de trop près des choses inutiles. Dans leur tête, ils inventent des univers entiers, peuplés de royaumes et de super-pouvoirs magiques. Il est facile de regarder de haut ces petits êtres, de se dire qu'ils passeront à travers, qu'ils seront bientôt guéris.
Mais je propose humblement une autre façon de voir les choses. Et c'est nous, vieux sages ayant atteint le véritable statut de la majorité, les laissions-nous guérir. Je te prie de m'excuser si parfois tu me vois douter. Ce n'est pas pour t'inquiéter, je vais tenter de t'expliquer. Dans ma tête, il y a un murmure qui m'inonde mur à mur, des propos aussi durs qu'ils sont mensongers et impurs. J'ai toujours peur de manquer d'adresse quand je me pointe à ton adresse, de ne pas être à la hauteur de la chaleur et du bonheur que tu mérites. C'est ça qui arrive quand tu te fais dire toute ta vie que si t'es toi-même, les gens n'auront jamais envie d'être ton ami. Alors tu te changes et rechanges perdant des bouts de toi au passage pour tenter de faire vivre l'image que tu es normal. Mais je suis fier quand même car ça m'a permis de devenir qui je suis, de m'intégrer à la société avec et comme les autres. Alors je tente de tranquillement retrouver les bouts de moi perdus au gré du temps. Ça se peut que je sois un peu gêné de te montrer les vieux, nouveaux vêtements de mon âme. Mais le temps fait bien les choses et tes compliments patchent les fissures de mes blessures. Je sais qu'avec toi, je vais trouver le courage de te montrer toutes mes couleurs dépareillées. Si tu me vois la tête baissée, le regard vide, fixant l'abîme, un bisou, une caresse ou un mot doux me ramènera sur terre, parmi vous. J'ai parcouru les dictionnaires de toutes les langues, fouillé chaque dialecte et chaque patois, mais je n'ai rien trouvé qui exprime ne serait-ce qu'une fraction de ce que je ressens lorsque mon regard se pose sur toi. J'ai écouté de la musique de toutes sortes, car tant d'émotions sont cachées entre ces notes. Je me suis rapproché de la flamme, mais toujours je ne fais que l'entrevoir. J'ai respiré l'air des montagnes, vu la rosée du matin. Je me suis ému devant le chant des oiseaux et rafraîchi dans les rivières intrépides. Pourtant, même les merveilles de la nature font pâle figure face à ton reflet, que je vois dans chaque flaque d'eau et chaque nuage. La poésie m'apporte un certain réconfort, les métaphores m'indiquent le commencement d'une réponse. Je t'écris des lettres pour tenter de bâtir mot à mot une grande effigie à l'honneur de ce que tu me fais vivre, pour que tu comprennes la lueur dans mon regard. Tu m'aimes plus que je n'aime. Alors que je peine à me regarder dans le miroir, il y a un amour dans ton regard que même le meilleur des comédiens ne pourrait répliquer. Alors que ma voix me fait l'effet d'un ongle se fracassant violemment le long d'un tableau. Quand je te parle, il semblerait qu'il s'agit plutôt de musique à tes oreilles. Alors que je m'ennuie à m'écouter parler, tu t'abreuves de mes paroles comme s'il s'agissait d'une source lors d'une chaude journée d'été. Alors que je donnerais presque tout pour obtenir un ticket m'amenant loin de moi, tu ne sembles jamais en avoir assez d'être à mes côtés. Alors que tu m'aimes plus que je ne sache m'aimer et que je t'aime plus que tout, je m'offre à toi tout entier pour autant de temps que tu voudras de moi. L'éternité, s'il le faudra. Nothing would be more hypocritical than me claiming ownership of my prose. For these words that I write, however beautiful they might be, there wouldn't be a syllable I could put on paper without you by my side. Nous étions deux enfants, étourdis par le temps, portant des costumes d'adultes trop grands. La ville, notre terrain de jeu, nous n'avions qu'à être heureux, laissant le temps brûler dans le confort de notre intimité. Solos juntos, ambos desnudos, podemos ver todo lo que hemos escondido. Durante tantas vidas, a estar lejos de lo que es real. Ayer te vi con ropa linda, adoranda con flores espectaculares. Pero hoy veo mucho más, ahora que cayeron las máscaras. Dime que no eres un fantasma. Tu piel contra la mía hace derretir mis pesadillas. Me recuerdo la primera vez que te vi. Tenías flores en tus orejas y soles en los ojos. Al principio no hemos hablado mucho. Creo que el amor eligió que no fuera el tiempo. Pero siempre te vi al rincón de mi ojo, una estrella sobre la escena. Mi momento favorito de la semana fue esperar a tu lado. Aunque me aburrí cada vez, le siempre haces mejor. Un día no sé por qué encontraste la llave de mi corazón tan triste. Desde ese día solo tuyo. No importa el lugar, no importa con quién estoy, no importa lo que hago, solo puedo verte a ti, tú y solo a ti. En mis fantasmas como en la natura, como en mis conversaciones. Pero no me quejo, porque mirarte está todavía
mi actividad preferida. Ta tête sur mon torse, tes yeux fermés par la fatigue, ton souffle lent et constant, ton rictus satisfait et tranquille, ton linge étendu sur le sol, ton sein à découvert et mon cœur à l'envers. Ma tête sur l'oreiller, ma joue dans tes cheveux, ma main qui défile le long de tes courbes, mes yeux tentant vainement de capturer l'ampleur de ta beauté. Dis-moi qui t'a permis de rentrer ainsi dans ma vie, de tout saccager ainsi, de monopoliser mes envies. Tu es entré dans ma tête comme si c'était chez toi. Tu t'y es installé à perpète. Maintenant, je ne vois plus que toi. Qu'importe les kilomètres, chacun traversé me donne envie d'en faire mille autres. Je veux tout découvrir, je veux tout goûter, au plaisir caché de la vie, mais seulement à tes côtés. Tant de châteaux en ruine, tant de rues éveillées, tant de vieux musées et de souvenirs à créer. C'est dans l'instant qui s'envole que je veux créer l'éternité. Les photos ne sont que des miettes au bord du chemin. Ton sourire, illuminant ton visage d'étoile, est ma destination. Dis-moi mon cœur, as-tu peur de l'avenir et du bonheur, avec ses rires et ses pleurs? Pour faire pousser une fleur, il faut y investir nombre d'heures, ne pas oublier de l'arroser, en faisant bien attention de ne pas la noyer. Lui écrire des chansons souvent et lui chanter doucement, qu'importe qu'elle rime ou pas, aie confiance qu'elle comprendra, lorsque ses yeux deviendront là. Lorsqu'une tige va faner, il ne faut pas s'affoler, car dans la mousseline végétale de chaque pétale tombé est écrit la prose, dans la gaieté enfermée. La terre l'absorbera et le fort tronc de la rose se nourrira. Des ombres cachées dans le pétale, le voile qui donne l'intimité aux sereines nuits nuptiales. Je te propose, si tu veux bien, de ne laisser mourir cette fleur, peu importe ce qui vient, et qu'elle se transforme en fossile un jour, dont nos enfants tenteront de dessiner les contours.